Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Hadat al-Syekh al-Habib al-Doktor Tariq al-Ghunnam al-Hasani hafizahullah wa atala umruhu. Amin. جميع المشايخ والأساتذة والأستاذات جميع الحاضرين والحاضرات رحمكم الله. الحمد لله أهلا وسهلا بحضوركم في هذا المعهد. قد فرحت بحضوركم وأهنئكم بالتحية والاحترام. بنيت هذا المعهد سنة 1986 ميلادية. نرجو منكم الدعاء عسى هذا المعهد أمنا مباركا مأمورا وانتظاما إلى يوم القيامة. وعسى جميع الطلاب ينالون علما نافعا مباركا في الدين والدنيا والآخرة. آمين. نرجو منكم التوصية بمناسبة عام الجديد الهجرية 1444 ونرجو منكم الدعاء لهذا المعهد. شكرا كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد أشرف المرسلين وحبيب رب العالمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين، ونعوذ بك من حال أهل النار. أما بعد، إخواني الكرام، أذكر نفسي وإياكم بإخلاص النية لله تعالى بالاشتغال بعلم الدين، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau Syekh Tariq Ghunnam yang datangnya dari Lebanon mengawali perjumpaan kita pada kali ini dengan memanjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala serta berdoa mudah-mudahan salawat serta salam tetap tercurah limpahkan kepada junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabatnya dan orang-orang yang senantiasa mengikuti mereka hingga hari kiamat tiba. Lalu beliau berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan ilmu yang bermanfaat dan memberikan taman ilmu agama, serta beliau berwasiat dan berpesan kepada kita menyibukkan dengan mempelajari ilmu agama pada kesempatan kali ini. Niatkan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, karena Nabi kita telah bersabda yang artinya sesungguhnya amal baik itu akan diterima oleh Allah apabila didasari dan dibarengi dengan niat yang baik, dan sesungguhnya bagi setiap orang akan mendapatkan yang ia inginkan sesuai yang ia niati. Yaqulu Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim: Inna ad-dina 'inda Allahil Islam. Perlu diketahui bahwasannya agama yang diridhai dan diterima oleh Allah, satu-satunya agama yang diterima oleh Allah hanyalah agama Islam.
الدين الذي رضيه الله تعالى لعباده هو الإسلام لا غير. Agama yang diridhai oleh Allah untuk hamba-hambanya hanyalah agama Islam, tidak yang lain. فكل الأنبياء جاءوا بدين واحد هو الإسلام. Maka semua para nabi mereka datang dengan membawa satu agama, yaitu agama Islam. وأول الأنبياء والرسل هو سيدنا آدم عليه الصلاة والسلام. Nabi yang pertama kali adalah Nabi Adam alaihi salam. وخاتم الأنبياء هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dan penutup para nabi yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. كلهم جاءوا بلا إله إلا الله. Mereka semua para nabi datang dengan membawa keyakinan yang tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan Muhammad adalah utusannya. أما الاختلاف كان في بعض الأحكام في بعض الشرائع. Adapun yang ada perbedaan adalah terdapat pada sebagian syariat-syariat yang mereka bawa. ففي شرع سيدنا عيسى عليه السلام الله تعالى فرض عليهم صلاتين في اليوم. Syariat di dalam syariat Nabi Isa alaihi salam, Allah mewajibkan kepada kaumnya melaksanakan salat dalam sehari semalam sebanyak 2 kali. أما في شرع سيدنا محمد الله تعالى فرض علينا 5 صلوات في اليوم والليلة. Adapun di dalam syariat Nabi kita Nabi Muhammad, Allah mewajibkan kita melaksanakan salat sebanyak 5 kali dalam sehari semalam. أفضل الأعمال الإيمان بالله وبرسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. Amal perbuatan yang paling utama adalah beriman kepada Allah dan juga beriman kepada Rasulnya. قبل الصلاة Beriman kepada Allah dan kepada Rasulnya adalah amal yang paling utama sebelum ibadah solat, وقبل الصيام dan sebelum ibadah puasa, وقبل الزكاة dan sebelum kewajiban zakat, وقبل الحج dan juga sebelum ibadah haji, وقبل الصدقة على الفقراء. dan sebelum bersedekah kepada fakir miskin. لأن الله تعالى لا يقبل من العمل الصالح إلا من الإنسان المؤمن. Mengapa demikian? Karena sesungguhnya Allah Ta'ala tidak akan menerima amal baik yang dilakukan oleh seseorang melainkan atau kecuali ia adalah seorang muslim. من كان على غير الإيمان مهما عمل لا حسنات له. Barang siapa yang beragama selain agama Islam, maka ia sama sekali tidak akan mendapatkan kebaikan. ولو أطعم فقراء الأرض Sekalipun ia memberikan makanan kepada penduduk bumi, وبنى المستشفيات وجعلها مجانية للفقراء. dan sekalipun ia membangun rumah sakit, bahkan pengobatan secara gratis bagi kaum fuqara, إذا لم يكن على الإيمان على الإسلام apabila ia tidak beragama Islam ومات على غير الإسلام dan ia mati dalam keadaan tidak membawa agama Islam, لا حسنات له يوم القيامة. ia sama sekali kelak di akhirat pada hari kiamat tidak akan mendapatkan kebaikan. لأنه ترك أفضل الأعمال. Kenapa? Karena ia telah meninggalkan amal perbuatan yang paling utama, وهو الإيمان بالله وبرسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. yaitu beriman kepada Allah juga beriman kepada utusannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فما معنى الإيمان بالله؟ Nah, sekarang apa makna atau arti daripada beriman kepada Allah? التصديق القلبي أن الله تعالى موجود. Artinya membenarkan di hati bahwa Allah ada. والله تعالى لا يتصور في العقول. Allah Subhanahu wa taala tidak dapat dibayangkan oleh akal manusia. العقل مخلوق. Akal itu adalah makhluk. وما يتصوره العقل هو مخلوق أيضا.
dan sesuatu yang terbayang dalam akal fikiran manusia itu pun juga makhluk. فالله تعالى لا يتصور في العقول. Maka Allah tidak bisa dibayangkan dalam akal manusia. ما معنى الإيمان بالله؟ Apa makna daripada beriman kepada Allah? التصديق القلبي أن الله تعالى موجود. Artinya membenarkan di hati secara pasti tanpa ada keraguan bahwa Allah itu ada. ونحن لا نرى الله في هذه الدنيا. Kita di dunia ini tidak bisa melihat Allah Ta'ala. نرى ما يدل على وجود الله. Kita bisa melihat sesuatu yang menunjukkan akan adanya Allah. فالإسلام أمرنا أن نتفكر بمخلوقات الله. Jadi Islam itu mengajarkan kita, memerintahkan kita untuk merenungi, berfikir tentang ciptaan-ciptaan Allah Ta'ala. ونهانا عن التفكر بذات الله. Dan Islam melarang kita untuk berfikir tentang zat Allah Ta'ala. نتفكر بأنفسنا. Kita berfikir, kita merenungi diri kita. كيف نأكل؟ Bagaimana kita makan? وكيف نشرب؟ Bagaimana kita minum? وكيف نتكلم؟ Bagaimana kita berbicara? وكيف نرى؟ Bagaimana kita melihat? وكيف نسمع؟ Bagaimana kita mendengar? وكيف نتنفس؟ Bagaimana kita bernafas? كل هذا يدل على عظيم قدرة الله. Ini semuanya menunjukkan atas keagungan kekuasaan Allah Ta'ala. انظروا إلى أسنانكم. Mari kita perhatikan gigi kalian semuanya. كثير من الناس لا يتفكر في هذا. Banyak sekali daripada manusia tidak berfikir hal yang semacam ini. الأسنان الأمامية الله تعالى جعلها على شكل السكين تساعدنا على قطع الطعام. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan gigi kita yang posisinya berada di bagian paling depan dijadikan bentuknya seperti pisau, di mana fungsinya, kegunaannya adalah untuk memotong makanan. والأسنان الخلفية تساعدنا على طحن الطعام. Adapun gigi yang berada posisinya di bagian belakang itu fungsinya Allah jadikan untuk menghaluskan makanan. فالواحد منا يقطع الطعام. Jadi kita ketika makan kita memotong atau melepas memotong makanan ويأخذ ما قطعه من الطعام إلى الأسنان الخلفية. Kemudian ketika makanan itu dipotong menggunakan gigi bagian depan, makanan itu akan beralih ke bagian belakang lalu dihaluskan oleh gigi yang ada di bagian belakang. تخيل لو أن الأسنان الخلفية هي التي في الأمام. Coba renungi dan fikirkan bagaimana seandainya itu dibalik, yang belakang ada di bagian depan dan gigi bagian depan ada di belakang. والأمامية هي التي في الخلف. Artinya gigi yang ada di bagian depan berada di bagian belakang. كيف كنا نأكل؟ Nah, bagaimana kita ketika kita makan? هذا يدل على عظيم قدرة الله. Maka ini jelas menunjukkan atas keagungan kekuasaan Allah Ta'ala. هل أنت جعلت أسنانك على هذا الشكل؟ Apakah kita yang menjadikan bentuk gigi kita seperti ini? من جعل أسناننا على هذا الشكل؟ Siapakah yang menciptakan gigi kita seperti bentuknya seperti ini? الله. من جعل أسناننا على هذا الشكل؟ Siapakah yang menciptakan gigi kita dengan bentuk seperti ini? فإذا الإسلام أمرنا أن نتفكر بمخلوقات الله. Jadi Islam itu memerintahkan kita untuk berfikir tentang ciptaan-ciptaan Allah. كل ما في هذا العالم يدل على وجود الله. Segala sesuatu yang ada di alam ini menunjukkan akan adanya Allah Ta'ala. الله تعالى ما جعل شيئا في هذا العالم إلا لحكمة. Tidaklah ada satupun yang ditampakkan oleh Allah di dunia ini kecuali ada hikmah di balik itu. فهذا العالم سمي عالما لأنه علامة على وجود الله. Alam ini tidaklah disebut sebagai alam melainkan karena menunjukkan dan menjadi bukti akan adanya Allah Ta'ala. هذا العالم لا بد له من خالق. Alam ini pasti menunjukkan kepada yang menciptakan. وعرفنا أن اسم الخالق الله
من طريق الأنبياء. Dan kita mengetahui bahwa pencipta kita adalah Allah melalui nabi kita. الإسلام أمرنا أن نتفكر بمخلوقات الله. Jadi Islam itu memerintahkan kita untuk berfikir tentang ciptaan-ciptaan Allah. ونهانا عن التفكر بذات الله. Dan Islam melarang kita untuk berfikir tentang zat Allah Ta'ala. أيهما أعظم هذا السقف أم السماء؟ Nah, beliau bertanya, mana yang paling besar, atap masjid ini atau langit itu? السماء أعظم. Nah, jelas jawabannya langit lebih luas daripada atap masjid ini. وهذا السقف تحمله الأعمدة. Dan atap masjid ini bisa terangkat ke atas karena ada tiang-tiang yang menopang di bawahnya. بدون الأعمدة هذا السقف يقع علينا. Seandainya atap masjid ini tanpa ada tiang yang menyanggah di bawahnya, maka akan jatuh ke bawah. أما السماء الله تعالى رفعها بلا عمد. Adapun langit terangkat tanpa satupun tiang yang ada di bawahnya. السماء لا أعمدة لها. Langit itu tidak memiliki tiang وهي محفوظة بقدرة الله. dan tetap ada pada tempatnya karena kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, dengan kekuasaan Allah taala. هذا معنى التفكر بمخلوقات الله. Inilah makna daripada berfikir tentang makhluk Allah. أما الله لا يتصور في العقول. Adapun Allah tidak bisa dibayangkan dengan akal manusia. الله تعالى لا يشبه البشر Allah Subhanahu wa taala tidak menyerupai manusia, ولا الملائكة juga para malaikat, ولا الضوء juga cahaya, ولا الظلام. kegelapan. لا يشبه شيئا من خلقه. Allah tidak menyerupai sesuatu pun di antara makhluknya. قال الله تعالى ولم يكن له Kufuwan. sama-sama ولم يكن له ما معنى هذه الآية؟ Apa makna walam yakul lahu kufuwan ahad? أي ليس له شبيه وليس له مثيل. Artinya Allah tidak memiliki serupa dan tidak memiliki misal. الآن أنا أسألكم وأريد الجواب بصوت واحد. Beliau sekarang akan bertanya lalu dijawab dengan suara satu. لكن الطالبات في الخارج يتكلمن. Tapi beliau sangat menyayangkan di luar ada santri-santri yang berbicara. من آداب مجلس العلم أن نستمع. Jadi kata beliau menyampaikan termasuk adab dalam menghadiri majelis ilmu adalah tidak berbicara. والتشويش على مجلس العلم حرام. Dan mengganggu orang yang sedang belajar itu adalah hukumnya haram. هل جئنا لنرتكب معصية؟ Apakah kita datang ke sini untuk bermaksiat di sini? أم جئنا لنأخذ الثواب؟ Atau kita datang ke sini tujuannya untuk mencari pahala? فلا يجوز أن نشوش على مجلس العلم. Maka tidak boleh kita mengganggu konsentrasi orang yang belajar ilmu. أنا أسألكم وأريد الجواب بصوت واحد. Jadi beliau ingin bertanya lalu dijawab dengan satu suara, artinya bersama-sama. ونجيب بعد أن نسمع السؤال بالإندونيسية. Dan kalian jenengan semuanya menjawab, tapi setelah pertanyaannya saya terjemahkan ke bahasa Indonesia. siap? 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 bagus, insyaallah. Man khalaqas sama? Siapakah yang menciptakan langit? Man khalaqal ard? Siapakah yang menciptakan bumi? Man khalaqal arsh? Siapakah yang menciptakan arsh? Man khalaqal bashar? Siapakah yang menciptakan manusia? Man khalaqas syams? Siapa pencipta matahari? Man khalaqal qamar? Siapakah yang menciptakan rembulan? Man khalaqal makan? Siapakah yang menciptakan tempat? المكان في لغة العرب هو الفراغ الذي يملأه الجسم. Jadi al-makan atau tempat di dalam istilah di dalam bahasa Arab maknanya ruang kosong yang diisi oleh benda. انتبهوا جيدا. Mari kita perhatikan baik-baik. أنا قمت من مكاني.
Beliau perhatikan sekarang, beliau ini sedang berdiri mengosongkan tempat yang tadinya didudukin. هذا الفراغ الذي كنت أجلس فيه يقال له المكان. Ruang kosong atau tempat yang kosong yang tadinya beliau dudukin, inilah yang disebut dengan tempat. هذا يقال له المكان في لغة العرب. Ini yang disebut dengan tempat dalam bahasa Arab. ليس كما مكان في bahasa Indonesia. Bukan makan dalam istilah bahasa kita Indonesia. nasi goreng Nasi goreng, أو bakwan مثلا. bakwan. هذا مكان في bahasa Indonesia. أما في لغة العرب هو الفراغ الذي يملأه الجسم. Jadi kata makan beda kalau dalam istilah bahasa kita dengan dalam bahasa Arab. Kalau dalam bahasa kita ya berupa makanan, perbuatan untuk makan. Adapun dalam bahasa Arab adalah ruang kosong yang diisi oleh benda. الآن أسألكم Beliau sekarang akan bertanya, من خلق المكان؟ siapa yang menciptakan tempat? من خلق السماء؟ Siapakah yang menciptakan langit? من خلق العرش؟ Siapakah yang menciptakan arsy? فإذن الله تعالى كان قبل المكان. Jadi Allah ada sebelum adanya tempat. والله تعالى لا يتغير. Dan Allah tidak berubah. نحن نتغير. Kitalah yang berubah. هل طلعت من بطن أمي بهذا الطول؟ Apakah kalian terlahir dari ibu langsung dengan bentuk seperti ini? هل طلعت من بطن أمي وعندي لحية بيضاء؟ Apakah saya terlahir dari ibu langsung dalam kondisi jenggot berwarna putih? من الذي غيرني؟ Siapakah yang merubah beliau? من الذي يغيرنا؟ Siapakah yang merubah kita? الله يغير ولا يتغير. Allah zat yang merubah tapi Allah tidak berubah. نعيد سما سما. Kita ulang bersama-sama باللغة العربية ثم bahasa Indonesia. dengan bahasa Arab pertama, kemudian diulang dengan terjemahannya. الله يغير. Bersama-sama. الله يغير Allahu yughayyir ولا يتغير. wa la yataghayyar. الله يغير Allahu yughayyir ولا يتغير. wa la yataghayyar. الله يغير Allahu yughayyir ولا يتغير. wa la yataghayyar. bahasa Indonesia. Artinya, ikutin ya. Allah merubah. Allah merubah dan tidak berubah. Allah merubah dan Allah tidak berubah. كان الله ولا مكان. Allah ada sedangkan tempat belum ada. وبعد أن خلق المكان Dan setelah Allah menciptakan tempat, الله لا يحتاج للمكان. Allah tidak butuh kepada tempat. والله تعالى ليس جسما Allah bukanlah benda ولا يوصف بصفات الجسم. dan tidak boleh Allah disifati dengan sifat-sifat benda. كان الله ولا مكان Allah ada sedangkan tempat belum ada. وهو الآن على ما عليه كان. Dan setelah Allah menciptakan tempat, Allah tetap seperti semula ada tanpa bertempat. أي أن الله تعالى موجود بلا مكان. Artinya Allah ada tanpa bertempat. نعيد سما سما. Kita الله ulang. موجود بلا مكان. Bila makan, الله موجود Allahu mawjudun. بلا مكان. الله ada tempat-tempat. Allah ada bila makan. Allah mawjudun tempat-tempat. Allah mawjudun bila makan. Allah ada tempat-tempat. أنا أفهم bahasa Indonesia sedikit قليل. فإذا هذه عقيدة أهل السنة. Inilah keyakinan kelompok Ahlus Sunnah. تسمعون بالشيخ محمد هاشم أشعري رحمة الله عليه. Beliau bertanya dan tentunya semuanya kenal. Pernahkah kalian tahu kiai yang namanya Muhammad Hashim Ash'ari? عنده كتاب اسمه التنبيهات الواجبات. Beliau Kiai Muhammad Hashim Ash'ari memiliki kitab yang berjudul At-Tanbihat Al-Wajibat. قال في هذا الكتاب وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنزه عن الجسمية
والزمان والمكان. Beliau pendiri NU Nahdlatul Ulama menyatakan dalam kitabnya At-Tanbihat Al-Wajibat, yang artinya, saya bersaksi bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah yang tidak memiliki sekutu baginya, Allah yang maha suci daripada berbentuk, diliputi oleh arah dan dilalui peredaran waktu dan masa. Allah Ta'ala la yushbihu syai'an min khalqihi. Allah tidak menyerupai sesuatu pun dari makhluknya. Laysa jisman. Allah bukanlah benda. Wala yusafu bisifatil jism. Dan tidak boleh Allah disifati dengan sifat-sifat benda. Hadhihi mas'alatun fil aqidah. Inilah masalah dalam ilmu akidah. Man khalafa fiha i'taqada bi khilafiha laysa bimuslim. Jadi barang siapa yang meyakini berbeda dengan keyakinan yang beliau jelaskan barusan, maka ia bukanlah seorang muslim. Hunaka firqatun shazzat an aqidatil muslimin. Di sana ada sebuah kelompok yang menyeleweng atau menyimpang daripada Ahlus Sunnah. Yusammawna bil mushabbiha. Mereka yang dikenal dengan al-musyabbihah atau al-mujassimah atau al-mujassimah, orang yang menjisimkan Allah, atau al-wahhabiyah, atau dikenal dengan al-wahhabiyah. Haula yaquluna 'an Allah jism qa'id 'ala al-'arsy wal 'iyadzu billah. Mereka mengatakan dan meyakini bahwa Allah bersemayam duduk di atas arsy. Haula laysu 'ala al-islam. Mereka tidaklah beragama Islam. Man qala 'an Allah jism yaskunu as-sama' aw qa'id 'ala al-'arsy aw yahullu fi kulli al-amakin, hadha ma 'abada Allah, ma 'arafa Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi barang siapa yang meyakini bahwa Allah adalah benda, atau meyakini Allah duduk atau bersemayam di atas arsy, atau meyakini bahwa Allah Ta'ala menempati semua tempat, maka ia belum mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ithbutu ala hadhihi al-aqidah. Oleh karenanya tetaplah kita semua dalam akidah seperti ini. Wala taqbalu dinan jadidan. Dan janganlah kita menerima ajaran baru. Wa usikum an tantabihu ala kalamikum. Dan beliau berwasiat agar memperhatikan dan mewaspadai anak-anak kita. Qala alaihi salatu wassalam, aktsaru khataaya ibni Adam min lisanihi. Rasulullah bersabda bahwa kesalahan yang sering terjadi pada manusia adalah karena lisannya. Fa ba'dun nas yakhruju an dinillah wa huwa la yash'ur. Sebagian orang keluar dari agama Islam dan dirinya tidak merasa kalau dirinya telah keluar dari Islam. Yurid an yudhika al-hadirin. Ada sebagian orang ingin supaya para hadirin bisa tertawa. Fayatakallam bima fihi istihza' billah. Akhirnya ia berkata dengan sebuah perkataan yang di dalam perkataan tersebut terdapat pelecehan terhadap Allah Ta'ala, atau al-anbiya, atau pelecehan terhadap para nabi, atau syari'ah, atau kepada syariat Islam. Law istahza'a bi hukmin syar'iyyin wahid la yakunu musliman. Sekalipun ia melecehkan satu hukum saja dalam agama Islam, ia bukanlah seorang muslim. Kadzalika usikum bil intibahi ala af'alikum. Begitu juga beliau berwasiat agar hati-hati untuk dari perbuatan kita. Fala yajuz ramyul mushaf fil qadhurat. Jadi tidak boleh melempar mushaf ke tempat-tempat yang kotor. Atau kutub syar'iyyah, atau kitab-kitab syara', atau al-awraq allati kutiba 'alayha al-ayat wal ahadits, atau sesuatu kertas yang dituliskan di dalam kertas tersebut hadis-hadis Nabi. Walau lafzul jalalah, sekalipun hanya berupa lafzul jalalah Allah, la yajuz ay yurma fil qadhurat. Tidak boleh dilempar ke tempat-tempat yang kotor. Isma'u hadhihi al-qissah. Perhatikan cerita ini. Wahidun wajada lafzul jalalah rumiya fil qadhurat. Ada seseorang mendapati kertas yang di dalamnya terdapat lafzul jalalah yang ada di sampah. Rafa'ahu, kemudian diambil, diangkat. Wa azala anhu al-qadhar. Kemudian hal-hal yang mengotori tulisan tersebut dihilangkan, dibersihkan. Wa lam yakun ma'ahu illa dirham. Kemudian orang tersebut yang menemukan tidak punya uang kecuali hanya 1 dirham. Ishtara bihadha ad-dirham al-'utr, at-tib. Kemudian dengan 1 dirham membeli wangian. Wa 'attarahu, 'attara lafzul jalalah. Kemudian kertas yang di situ bertuliskan lafzul jalalah Allah
dikasih uangnya, ثم ذهب لينام kemudian pergi untuk tidur. فسمع مناديا يقول له طيبت اسم الله في الدنيا فطيب الله اسمك في الآخرة. Jadi ketika tidur kemudian apa? Mendengarkan sebuah suara. Suara itu mengatakan, engkau telah menjadikan lafzul jalalah wangi di dunia, maka namamu akan menjadi nama yang baik kelak di akhirat. لفظ الجلالة يجب تعظيمه. Lafzul jalalah Allah wajib mengagungkannya. أن نضع المصاحف والكتب الشرعية في أرض المسجد يجوز، Meletakkan kitab-kitab syara atau mushaf di lantai masjid boleh. لأن هذه الأرض طاهرة Kenapa? Karena tempat ini, lantai ini suci, bersih, وليست مستقذرة، dan tidak ada sesuatu yang menjijikkan. لكن لا يجوز أن ندوس على الكتب الشرعية، Tapi yang tidak boleh diinjak-injak, ولا يجوز أن ندوس على المصاحف dan juga tidak boleh menginjak mushaf أو أن نجلس عليها. atau mendudukinya. ومن فعل ذلك عامدا عالما خرج من الإسلام. Maka barang siapa yang melakukan duduk atau menginjak mushaf, ia sengaja dan ia tahu kalau yang diinjak adalah mushaf atau kitab-kitab syara, maka ia telah keluar dari agama Islam. فيا أحبابنا بعلم الدين نعرف الحلال من الحرام. Oleh karenanya, wahai saudara-saudaraku, dengan ilmu agama kita tahu mana yang haram, ونعرف الكفر من الإيمان، dan kita tahu daripada kekufuran dan juga keimanan. ونعرف الحق من الباطل. Kita tahu dengan ilmu agama mana yang hak dan mana yang batil. نحن في هذه الدنيا للعبادة، Kita ini di dunia untuk beribadah, ليس للعب bukan untuk bermain-main, ولا لكثرة الطعام dan bukan untuk memperbanyak makanan, ولا لكثرة النوم، dan bukan untuk memperbanyak tidur. إنما نحن في الدنيا للعبادة. Akan tetapi kita di dunia untuk beribadah kepada Allah. وعمر الواحد منا سرعان ما ينقضي، Usia masing-masing dari kita terus berjalan begitu cepat. وأحب أهلك هم الذين يأخذونك إلى المقابر. Orang-orang yang engkau paling cintai, mereka lah yang akan membawamu ke pemakaman. ليلة واحدة بعد موتك لا تبقى في البيت. Satu malam saja setelah kalian meninggal, tidak dibiarkan ada di rumahnya. أنت بنيته Engkau yang membangun rumah tersebut, ودفعت من مالك على تزيينه bahkan engkau yang membayar untuk membangun bangunan tersebut, وعلى فرشه، dan juga untuk yang lainnya, barang-barang di rumah tersebut. ومع ذلك بعد موتك ليلة واحدة لا تبقى في البيت. Walaupun demikian, engkau yang telah meninggal tidak akan dibiarkan terus berada tetap di situ. يسارعون إلى دفنك، Justru kalian akan disegerakan untuk dimakamkan, تغسل dimandikan, وتكفن dikafanin, ويصلى عليك dan juga disolatkan, وتحمل إلى المقابر، lalu dibawa ke pemakaman. توضع وحدك في القبر، Taruh di pemakaman, di kuburan. أولادك يرجعون، Anak-anak atau putra-putramu akan pulang kembali ke rumahnya. وأحفادك يرجعون، Cucu-cucu kalian juga akan kembali pulang ke rumahnya. وجيرانك يرجعون، Tetangga-tetanggamu juga akan pergi pulang. وأصدقاؤك يرجعون، Teman-temanmu juga akan pergi pulang. وأحبابك يرجعون. Dan teman-teman yang engkau cintai akan pergi pulang. تبقى وحيدا في قبرك، Engkau akan tinggal sendirian di kuburannya. مالك تتركه في الدنيا، Hartamu ditinggalkan di dunia. حسابك في البنك تتركه في البنك، Saldo yang ada di bank pun juga ditinggalkan. سيارتك تتركها، Mobilmu juga akan ditinggalkan. ثيابك تتركها، Pakaian-pakaianmu juga akan ditinggalkan. هاتفك تتركه، HP-mu juga akan ditinggalkan. كل هذا تتركه. Semuanya akan ditinggalkan. ما الذي ينفعك في القبر؟ Terus apa yang hanya bisa memberikan manfaat kelak di akhirat? العمل الصالح. Yaitu amal soleh. التقي الصالح قبره أوسع من هذا المسجد. Kuburan orang yang soleh, di dalam kuburnya itu lebih luas daripada luasnya masjid ini. أوسع بكثير. Luas sekali, lebih luas daripada luasnya masjid ini. تلك الحفرة يعني القبر التي نراها نحن ضيقة هي واسعة على من وسع الله عليه. Jadi kuburan dari segi zahirnya kita lihat bagaimana sempit, kecil, sempit, tapi Allah meluaskan bagi orang yang Allah kehendaki. والقبر مظلم
dan kuburan itu adalah gelap, ولكنه ممتلئ بالأنوار للتقي الصالح. tetapi kuburan yang gelap itu akan menjadi terang bagi orang yang bertakwa dan soleh. اللهم وسع علينا قبورنا Mudah-mudahan kuburan kita diperluaskan oleh Allah, ونور قلوبنا dan Allah menerangi hati-hati kita, ونور قبورنا. juga Allah menerangi kuburan-kuburan kita. لذلك يا أحبابنا أوصيكم بعلم الدين. Karenanya beliau berwasiat dan berpesan kepada kita untuk senantiasa mencari ilmu agama. هذه محاضرة واحدة Ini adalah muhadharah yang hanya sekali malam ini. ومحاضرة واحدة لا تكفي. Sedangkan pengajian hanya sekali tidak cukup. أنا مستعد أن نقيم عندكم الدورة ل3 أيام. Jadi beliau menawarkan, sangat bersedia seandainya di sini diadakan daurah kajian selama 3 hari. mau kamu yakin? Alhamdulillah. إن شاء الله تعالى نقيم دورة بكتاب الثقافة الإسلامية. Insyaallah, jika jenengan semuanya berkenan, kita akan mengadakan daurah dalam kitab Thaqafah Islamiyah. هذا الكتاب بالعربية وبالإندونيسية. Jadi kitab Thaqafah Islamiyah adalah sebuah kitab yang di dalamnya terdiri daripada bahasa Arab dan juga dicantumkan terjemahannya ke bahasa Indonesia. يعني ما يقوله المترجم مكتوب بين أيديكم. Jadi apa yang saya bacakan diterjemahkan itu ada di situ. فيبقى بين أيديكم مرجعا. Jadi kalau sudah kita memiliki kitab tersebut, maka kita bisa murojaah, bisa kembali melihat langsung ke Thaqafah Islamiyah. حتى نتمكن بعلم أهل السنة والجماعة. Kenapa beliau menginginkan mengadakan daurah di sini? Tujuannya supaya kalian itu menguasai dalam ilmu agama tentang Ahli Sunnah wal Jamaah. أشد حاجات الناس في هذه الأيام إلى علم العقيدة. Karena kebutuhan manusia pada zaman sekarang ini adalah kepada ilmu akidah. هذا هو كتاب الثقافة الإسلامية. Seperti inilah kitab yang beliau pegang ini adalah kitab Thaqafah Islamiyah, وهو مؤلف من 5 أجزاء. yang terdiri daripada 5 jilid. نحن دورتنا إن شاء الله تكون في الجزء الخامس. Dan beliau akan mengadakan daurah langsung memulai ke jilid kelima. وهذه الأجزاء سنقدمها هدية لشيخ المعهد. Sedangkan yang dibawa pada malam ini hanya sebatas hadiah untuk mudirul ma'had. ومتى ما طلبنا أن نأتي إليكم نقول له لبيك. Dan kapan saja pengasuh ma'had di sini meminta beliau, insyaallah akan menyambut atau menghadiri apa yang beliau inginkan. لأن الله تعالى أمرنا أن نتعاون على الخير. Kenapa? Karena Allah memerintahkan kita untuk saling tolong menolong dalam urusan kebaikan. فهذه الدورة من باب التعاون على الخير. Jadi daurah mau diadakan ini untuk apa? Saling tolong menolong dalam berbuat kebaikan kepada Allah. لنكون سعداء في الدنيا وفي الآخرة بإذن الله. Tujuannya agar kita di dunia maupun di akhirat tergolong orang-orang yang beruntung. فأسأل الله كما جمعنا في الدنيا أن يجمعنا في الفردوس الأعلى. Beliau memohon kepada Allah sebagaimana Allah mengumpulkan kita di dunia seperti ini, juga mudah-mudahan berkumpul di dalam surga Firdausul A'la. وأن يبارك بشيخ المعهد. Dan juga mudah-mudahan Allah memberkahi pengasuh ma'had di sini. وأن يوسع عليه في الدنيا وفي الآخرة. Dan juga memperluaskan baginya baik di dunia dan di akhirat. وأن يجعله من كبار الصالحين. Dan mudah-mudahan Allah menjadikan beliau tergolong orang-orang yang soleh. وأن يجعلنا متحابين متزاورين. Dan mudah-mudahan Allah menjadikan kita semua saling mencintai dan saling mengunjungi. إن الله على كل شيء قدير. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. والله سبحانه وتعالى أعلم وأحكم. نختم بالتهليل والصلاة على النبي. Kita tutup majelis ini dengan tahlil, sholawat dan istighfar. Sama-sama. Bersama-sama. La ilaha illallah. اللهم صل على سيدنا محمد
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى آله وصحبه وسلم. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.